Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho cattāro mahārājā mahātiyā ca yakkhasenā ca mahātiyā ca gandhabbasenā ca mahātiyā ca kumbhaṇḍasenā ca mahātiyā ca nāgasenā ca catuddisaṃ rakkhaṃ ṭhapetvā catuddisaṃ gumbaṃ ṭhapetvā catuddisaṃ ovaraṇaṃ ṭhapetvā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ gijjhakūṭaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Tepi kho yakkhā appekkhace bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekkhace bhagavatā saddhiṃ sammodiṃsu. Sammodaniyaṃ kataṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekkhace yena bhagavā tenañjaliṃ paṇāmetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekkhace nāma gottaṃ sāvetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekkhace tuṇhībhūtā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinno kho Vessavaṇṇo mahārājā bhagavantaṃ etadavoca: Santi hi bhante uḷārā yakkhā bhagavato appasannā. Santi hi bhante uḷārā yakkhā bhagavato pasannā. Santi hi bhante majjhimā yakkhā bhagavato appasannā. Santi hi bhante majjhimā yakkhā bhagavato pasannā. Santi hi bhante nīcā yakkhā bhagavato appasannā. Santi hi bhante nīcā yakkhā bhagavato pasannā. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appasannāyeva bhagavato, taṃ kissa hetu? Bhagavāhi bhante pāṇātipātā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Adinnādānā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Kāmesu micchācārā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Musāvādā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appaṭiviratā yeva pāṇātipātā appaṭiviratā adinnādānā appaṭiviratā kāmesu micchācārā appaṭiviratā musāvādā appaṭiviratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā, tesaṃ taṃ hoti appiyaṃ amanāpaṃ. Santihi bhante bhagavato sāvakā araññe vanapattāni pantāni senāsanāni paṭisevanti. Appasaddāni appanighosāni vijanavātāni manussarāhasseyyakāni paṭisallānasāruppāni. Tattha santi uḷārā yakkhā nivāsino, ye imasmiṃ bhagavato pāvacane appasannā, tesaṃ pasādāya uggaṇhātu bhante bhagavā āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Adhivāsesi bhagavā tuṇhībhāvena. Atha kho Vessavaṇṇo mahārājā bhagavato adhivāsanaṃ viditvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ abhāsi. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino. Vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu Kakusandhassa mārasenāpamaddino. Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, Kassapassa namatthu, vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu, sakyaputtassa sirīmato. Yo imaṃ dhammamadesesi, sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke, yathābhūtaṃ vipassisuṃ. Te janā apisuṇā, mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ, yaṃ namassanti Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ, mahantaṃ vītasāradaṃ. Yato uggacchati suriyo, ādicco maṇḍalī mahā, yassa cuggacchamaṇassa, saṃvarīpi nirujjhati. Yassa cuggate suriye, divasoti pavuccati, rahādopi tattha gambhīro, samuddo saritodako. Evaṃ naṃ tattha jānanti, samuddo saritodako. Ito sā purimā disā, iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti, mahārājā yasassi so. Gandhabbānaṃ ādhipati, Dhataraṭṭho iti nāma so. Ramati nacca gītehi, gandhabbehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo, ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca, indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna, buddhaṃ ādiccabandhunaṃ, dūrato va namassanti, mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samekkhasi, amanussāpi taṃ vandanti, sutaṃ netaṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vadema se, jinaṃ vandata Gotamaṃ, jinaṃ vandāma Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ, buddhaṃ vandāma Gotamaṃ. Yena petā pavuccanti, pisūnā piṭṭhimaṃsikā, pāṇātipātino luddhā, corā nekatikā janā. Ito sā dakkhiṇā disā, iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti, mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, Virūḷho iti nāma so. ramati nāccagītehi kumbhaṇḍehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samekkhasi amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vadema se jinaṃ vandata gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yattha coggaccati suriyo ādicco maṇḍalī mahā, yassa coggacamānassa divasopi nirujjhati, yassa coggate suriye saṃvarīti pavuccati. Rahādopi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaññaṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā pacchimā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Nāgānaṃ ādhipati virūpakkho iti nāma so. Ramati naccagītehi nāgehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samekkhasi amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vadema se jinaṃ vandata gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena uttarakurū brahmā mahāneru sudassano, manussā tattha jāyanti amamā apariggahā. Na te bījaṃ pavapanti na piniyanti naṅgalā, akaṭṭhapākīmaṃsāliṃ paribhuñjanti mānusā. Akanaṃ athusaṃ suddhaṃ sugandhaṃ taṇḍulappalaṃ, tuṇḍikīle pacitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gāviṃ ekakuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Pasuṃ ekakuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Iti vāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Purisavāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumārivāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Kumāravāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Te yāne abhirūhitvā sabbā disā anupariyanti pacārā tassa rājino. Hatthiyānaṃ assayānaṃ dibbaṃ yānaṃ upaṭṭhitaṃ. Pāsādā sīvikā ceva mahārājassa yasassino. Tassa ca nagarā āhu antalikkhe sumāpitā āṭānāṭā kusināṭā parakusināṭā nāṭapuriyā parakusitanāṭā. Uttarena kapivanto janogamaparena ca nava-navatiyo ambara-ambaravatiyo āḷakamandānāma rājadhānī. Kuverassa kho pana Mārisa mahārājassa visānā nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā Vessanoti pavuccati. Paccesanto pakāsenti tatolā tattalā tatottalā ojasī tejasī tatojasī sūro rājā ariṭṭho nemi. Rahādopi tattha dharaṇī nāma yato meghā pavassanti vassāyato patāyanti. Sabhāpi tattha bhagalavatī nāma yattha yakkhā payirupāsanti. Tattha nicchapalā rukkhā nānādijagaṇāyutā mayūrakoñcābhirūḍhā kokilābhi vagguhi. Jīvañjīvakasaddettha atho oṭṭhavacittakā kukkuttakā kuḷīrakā vane pokkharasaṭakā. Sukasālikasaddettha daṇḍamāṇavakāni ca sobhatī sabbakālaṃ sā kuveranaḷinī sadā. Ito sā uttarā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānaṃ ādhipati kuvero iti nāma so. Ramati naccagītehi yakkhehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ. Dūratova namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samekkasi, amanussāpi taṃ vandanti, sutaṃ netaṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vadema se, jinaṃ vandata gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Ayaṃ kho sā Mārisa āṭānāṭiyārakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Yassa kassaci Mārisa bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā upāsakassa vā upāsikāya vā ayaṃ āṭānāṭiyārakkhā suggahītā bhavissati, samattā pariyāputā. Taṃ ce amanusso yakkho vā yakkhinī vā yakkhapotako vā yakkhapotikā vā yakkhamahāmatto vā yakkhapārisajjo vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbapotako vā gandhabbapotikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbapārisajjo vā gandhabbapacāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍapotako vā kumbhaṇḍapotikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍapārisajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāginī vā nāgapotako vā nāgapotikā vā nāgamahāmatto vā nāgapārisajjo vā nāgapacāro vā paduṭṭhacitto gacchantaṃ vā anugaccheyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya. Na me so Mārisa amanusso labheyya gāmesu vā nigamesu vā sakkāraṃ vā garukāraṃ vā. Na me so Mārisa amanusso labheyya āḷakamandāya rājadhāniyā vatthuṃ vā vāsaṃ vā. Na me so Mārisa amanusso labheyya yakkhānaṃ samitiṃ gantuṃ. Apisunaṃ Mārisa amanussā anavayhampinaṃ kareyyuṃ avivayhaṃ. Apisunaṃ Mārisa amanussā attāhipi paripuṇṇāhi paribhāsāhi paribhāseyyuṃ. Apisunaṃ Mārisa amanussā rittampi pattaṃ sīse nikkujjeyyuṃ. Apisunaṃ Mārisa amanussā sattadhāpi samuddaṃ phāleyuṃ. Santihi mārisa amanussā caṇḍā ruddā rabbhasā, teneva mahārājānaṃ ādiyanti. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisa amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma vuccanti. Seyyathāpi mārisa rañño Māgadhassa vijite corā, teneva rañño Māgadhassa ādiyanti. Na rañño Māgadhassa purisakānaṃ ādiyanti. Na rañño Māgadhassa purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisa mahācorā rañño Māgadhassa avaruddhā nāma vuccanti. Evameva kho mārisa santihi amanussā caṇḍā ruddā rabbhasā, teneva mahārājānaṃ ādiyanti. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisa amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma vuccanti. Yo hi koci mārisa amanusso yakkho vā yakkhinī vā yakkhapotako vā yakkhapotikā vā yakkhamahāmatto vā yakkhapārisajjo vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbapotako vā gandhabbapotikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbapārisajjo vā gandhabbapacāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍapotako vā kumbhaṇḍapotikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍapārisajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāginī vā nāgapotako vā nāgapotikā vā nāgamahāmatto vā nāgapārisajjo vā nāgapacāro vā paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gacchantaṃ vā anugaccheyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya, imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpetabbaṃ vikkandidhabbaṃ vilapitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, Ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Katamesaṃ yakkhaṇaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ indo somo varuṇo ca bhāradvājo pajāpati candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca panādo opamañño ca devasūto ca mātali cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho sātāgiro hemavato punnako karatiyo guḷho sīvako mucalindo ca vessāmitto yugandharo gopālo suppagedo ca girinetti ca mandiyo pañcālacaṇḍo āḷavako pajjunno sumano sumukho dadhimukho maṇimānī carodīgho atosserissako saha. Imesaṃ yakkhaṇaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpetabbaṃ vikkanditabbaṃ viravitabbаṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Ayaṃ kho sā Mārīca aṭṭhānaṭṭhiyā rakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Handa cadāni mayaṃ Mārīca gacchāma, bahukiccā mayaṃ bahukaraṇīyāti. Yassa dāni tumhe mahārājāno kālaṃ maññathāti. Atha kho cattāro mahārājā uṭṭhāyāsanā bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tattevantardhāyiṃsu. Tepi kho yakkhā uṭṭhāyāsanā appekacce bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tattevantardhāyiṃsu. Appekacce bhagavatā saddhiṃ sammodiṃsu. Sammodanīyaṃ kataṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā tattevantardhāyiṃsu. Appekacce yena bhagavā tenañjaliṃ paṇāmetvā tattevantardhāyiṃsu. Appekacce nāmagottaṃ sāvetvā tattevantardhāyiṃsu. Appekacce tuṇhībhūtā tattevantardhāyiṃsūti. Atha kho bhagavā tassā rattiyā accayena bhikkhū āmantesi: Imaṃ bhikkhave rattiṃ cattāro mahārājā mahatiyā ca yakkhasenāya mahatiyā ca gandhabbasenāya mahatiyā ca kumbhaṇḍasenāya mahatiyā ca nāgasenāya catuddisaṃ rakkhaṃ ṭhapetvā catuddisaṃ gumbaṃ ṭhapetvā catuddisaṃ ovaraṇaṃ ṭhapetvā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ gijjhakūṭaṃ obhāsetvā yenāhaṃ tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā maṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Tepi kho bhikkhave yakkhā appekacce-maṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce mama saddhiṃ sammodiṃsu. Sammodaniyaṃ kataṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce yenāhaṃ tenañjaliṃ paṇāmetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce nāma gottaṃ sāvetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce tuṇhībhūtā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinno kho bhikkhave Vessavano mahārājā maṃ etadavoca: Santi bhante uḷārā yakkhā bhagavato appasannā. Santi bhante uḷārā yakkhā bhagavato pasannā. Santi bhante majjhimā yakkhā bhagavato appasannā. Santi bhante majjhimā yakkhā bhagavato pasannā. Santi bhante nīcā yakkhā bhagavato appasannā. Santi bhante nīcā yakkhā bhagavato pasannā. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appasannā yeva bhagavato, taṃ kissa hetu? Bhagavā hi bhante pāṇātipātā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Adinnādānā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Kāmesu micchācārā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Musāvādā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appaṭiviratā yeva pāṇātipātā appaṭiviratā adinnādānā appaṭiviratā kāmesu micchācārā appaṭiviratā musāvādā appaṭiviratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā, tesaṃ taṃ hoti appiyaṃ amanāpaṃ. Santi hi bhante bhagavato sāvakā araññe vanapattāni pantāni senāsanāni paṭisevanti. Appasaddāni appaniggosāni vijanavātāni manussarāhaseyyakāni paṭisallānasāruppāni. Tattha santi uḷārā yakkhā nivāsino, ye imasmiṃ bhagavato pāvacane appasannā. Tesaṃ pasādāya ukkaṇhātu bhante bhagavā āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Adhivāsesiṃ kho ahaṃ bhikkhave tuṇhībhāvena. Atha kho bhikkhave Vessavaṇo mahārājā maṃ adhivāsanaṃ viditvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ abhāsi. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino. Vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu Kakusandhassa mārasenāpamaddino. Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, Kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Yato uggacchati suriyo ādicco maṇḍalīmahā, yassa cuggacchamaṇassa saṃvarīpi nirujjhati. Yassa cuggate suriye divasoti pavuccati, rahadopi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaññaṃ tattha jānanti samuddo saritodako, Ito sā purimā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Gandhabbānaṃ ādhipati dhataraṭṭho iti nāma so. Ramati nāṭṭhagītehi gandhabbehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ. Dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samekkhasi amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vadema se jinaṃ vandata gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena petā pavuccanti pisūnā piṭṭhimaṃsikā, pāṇātipātino luddhā corānekatikā janā. Ito sā dakkhiṇā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati virūḷho iti nāma so. Ramati nāṭṭhagītehi kumbhaṇḍehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ. Dūrato va namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samekkhasi amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vadema se jinaṃ vandata gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yattha choggacchati suriyo ādicco maṇḍalī mahā, yassa choggacchamaṇassa divasopi nirujjhati, yassa choggate suriye saṃvarīti pavuccati. Rahadopi tattha gambhīro samuddo saritodako, evaññaṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā pacchimā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Nāgānaṃ ādhipati virūpakkho iti nāma so. Ramati nāṭṭhagītehi nāgehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo, ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca, indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna, buddhaṃ ādiccabandhunaṃ, duratova namassanti, mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samekkhasi, amanussāpi taṃ vandanti, sutaṃ netaṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vadema se, jinaṃ vandata gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ, buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena uttarakurū brahmā, mahāneru sudassano, manussā tattha jāyanti, amamā apariggahā. Na te bījaṃ pavapanti, na piniyanti naṅgalā, akaṭṭhapākhimaṃsāliṃ, paribujjanti mānusā. Akanaṃ athusaṃ suddhaṃ, sugandhaṃ taṇḍulaphalaṃ, tuṇḍikhīre pacitvāna, tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gāviṃ ekakuraṃ katvā, anuyanti diso disaṃ, pasuṃ ekakuraṃ katvā, anuyanti diso disaṃ, itthivāhanaṃ katvā, anuyanti diso disaṃ, purisavāhanaṃ katvā, anuyanti diso disaṃ, kumārivāhanaṃ katvā, anuyanti diso disaṃ, kumāravāhanaṃ katvā, anuyanti diso disaṃ. Te yāne abhirūhitvā, sabbā disā anupariyanti, pacārā tassa rājino, hatthiyānaṃ assayānaṃ, dibbaṃ yānaṃ upaṭṭhitaṃ, pāsādā sīvikā ceva, mahārājassa yasassino. Tassa ca nagarā ahu antalikkhe, sumāpitā āṭānāṭā kusināṭā parakusināṭā, nāṭapuriyā parakusitanāṭā, uttarena kapivanto, janogamaparena ca. Navaṇṇavatiyo ambaraambaravatiyo, āḷakamandā nāma rājadhānī, kuverassa kho pana mārisa, mahārājassa visānā nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā, vesvanoti pavuccati. Paccesanto pakāsenti, tatolā tattalā tatottalā, ojasī tejasī tatojasī. Sūro rājā ariṭṭho nemi, rādopi tattha dharaṇī nāma, yato meghā pavassanti, vassāyato patāyanti. Sabhāpi tattha bhagalavatī nāma, yattha yakkhā payirupāsanti. Tattha nicchapalā rukkhā, nānādijaganāyutā, mayūrakoñcābhirūḍhā, kokilābhi vaggubhi, jivaṃ jīvaka saddettha, atho oṭṭhava cittakā, kukutthakā kuṭīrakā, vane pokkharasatakā, sūkasālika saddettha, daṇḍamāṇavakāni ca, sobhati sabbakālaṃ, sā kuveranaḷinī sadā. Ito sā uttarā disā, iti naṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti, mahārājā yasassi so. Yakkhānaṃ ādhipati, kuvero iti nāma so, ramati nāṭyagītehi, yakkhehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo, ekanāmāti me sutaṃ, asītiṃ dasa eko ca, indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna, buddhaṃ ādiccabandhunaṃ, dūrato va namassanti, mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samekkhasi, amanussāpi taṃ vandanti, sutaṃ netaṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vadema se, jinaṃ vandata gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ, buddhaṃ vandāma gotamanti. Ayaṃ kho sā Mārisa āṭānāṭiyārakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Yassa kassaci Mārisa bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā upāsakassa vā upāsikāya vā ayaṃ āṭānāṭiyārakkhā suggahitā bhavissati, samattā pariyāputā. Taṃ ce amanusso yakkho vā yakkhinī vā yakkhapotako vā yakkhapotikā vā yakkhamahāmatto vā yakkhapārisajjo vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbapotako vā gandhabbapotikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbapārisajjo vā gandhabbapacāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍapotako vā kumbhaṇḍapotikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍapārisajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāginī vā nāgapotako vā nāgapotikā vā nāgamahāmatto vā nāgapārisajjo vā nāgapacāro vā paduṭṭhacitto gacchantaṃ vā anugaccheyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya, Na me somārisa amanusso labheyya, gāmesu vā nigamesu vā, sakkāraṃ vā garukāraṃ vā. Na me somārisa amanusso labheyya, āḷakamandāya nāma rājadhāniyā vatthuṃ vā vāsaṃ vā. Na me somārisa amanusso labheyya, yakkhānaṃ samitiṃ gantuṃ. Apisunaṃ mārisa amanussā anavayhampinaṃ kareyyuṃ, avivayhaṃ. Apisunaṃ mārisa amanussā attāhipi paripuṇṇāhi paribhāsāhi paribhāseyyuṃ. Apisunaṃ mārisa amanussā rittampi pattaṃ sīse nikkujjeyyuṃ. Apisunaṃ mārisa amanussā sattadhāpisa muddaṃ pāleyyuṃ. Santi mārisa amanussā caṇḍāruddhā rabhasā, teneva mahārājānaṃ ādiyanti. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisa amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma vuccanti. Seyyathāpi mārisa rañño māgadhassa vijite corā, teneva rañño māgadhassa ādiyanti. Na rañño māgadhassa purisakānaṃ ādiyanti. Na rañño māgadhassa purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisa mahācorā rañño māgadhassa avaruddhā nāma vuccanti. Evameva kho mārisa santi amanussā caṇḍāruddhā rabhasā, teneva mahārājānaṃ ādiyanti. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisa amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma vuccanti. Yo hi koci mārisa amanusso yakkho vā yakkhinī vā yakkhapotako vā yakkhapottikā vā yakkhamahāmatto vā yakkhapārisajjo vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbapotako vā gandhabbapottikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbapārisajjo vā gandhabbapacāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍapotako vā kumbhaṇḍapottikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍapārisajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāginī vā nāgapotako vā nāgapottikā vā nāgamahāmatto vā nāgapārisajjo vā nāgapacāro vā paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gacchantaṃ vā anugacceyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya, imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpetabbaṃ vikkandhitabbaṃ viravitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Katamesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ indo somo varuṇo ca bhāradvājo pajāpati candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca panādo opamañño ca devasūto ca mātali cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho sātāgiro hemavato punnako karatiyo guḷho sīvako mucalindo ca vessāmitto yugandharo gopālo suppageddo ca girinetti ca mandiyo pañcālacaṇḍo āḷavako pajjunno sumano sumukho dadhimukho maṇimānicaro dīgho atho serissako saha. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpetabbaṃ vikkandhitabbaṃ viravitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Ayaṃ kho sā mārisa āṭānāṭiyā rakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Handa cadāni mayaṃ mārisa gacchāma, bahukiccā mayaṃ bahukaraṇīyāti. Yassa dāni tumhe mahārājāno kālaṃ maññathāti. Atha kho bhikkhave cattāro mahārājā uṭṭhāyāsanamaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tatthevantaraḍāyiṃsu. Tepi kho bhikkhave yakkhā uṭṭhāyāsanamaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tatthevantaraḍāyiṃsu. Appekacce mama saddhiṃ sammodiṃsu. Sammodanīyaṃ kataṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā tattevantaraḍāyiṃsu. Appekacce yenāhaṃ tenañjaliṃ paṇāmetvā tattevantaraḍāyiṃsu. Appekacce nāma gottaṃ sāvetvā tattevantaraḍāyiṃsu. Appekacce tuṇhībhūtā tattevantaraḍāyiṃsūti. Uggaṇhātha bhikkhave āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ, pariyāpuṇātha bhikkhave āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ, dhāretha bhikkhave āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ, atthasaṃhitāya bhikkhave āṭānāṭiyā rakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantu tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantu tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantu tesaṃ upaddave. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me bhante bhūri pañña tathāgata. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me bhante bhūri pañña tathāgata. Kāyena vācā cittena pamādena mayā kataṃ, accayaṃ khama me bhante bhūri pañña tathāgata. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe bhūtā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe sattā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe ñātipetā anumodantu, sabbe ñātimittā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, sabbadukkhā pamuccatu. Sādhu, sādhu, sādhu. Suṇātha dhāretha carātha dhamme. අහන්න, දරන්න, ධර්මයේ හැසිරෙන්න.